Manera ta konosí, bèrdat, den kuadro di e reformanan ku mester a tuma lugar pa por yega na kumpli ku e instrukshon di Hulanda di 60 mion, nos a voer af un lista di remedi, asina yamá remedinan ku ta riba e positieve lijst. E manera ku e ta wòrdu interpretá ta komo si fuera ku AZV no ta kubri ningun remedi mas. Esaki no ta e kaso. 95% di e remedinan ku ta wòrdu suministrá ainda ta wòrdu kubrí pa AZV. Loke AZV no ta kubri mas ta e asina yamá over the counter, remedinan ku ta aksesibel over the counter, ku bo no mester bai na un apotek di apotheker di un botika pa haya bo remedi, sino bo por hay'é kumpra, bo bai, por ehèmpel, Merka òf kualke otro pais na mundu, bo ta haya e remedinan aki den supermerkado, den tur tipo di tienda, no solamente na botikanan. Ningun kaminda di mundu mas e tipo di remedinan aki ta wòrdu kubrí, esta e over the counter. Anto esaki ta e remedinan ku a wòrdu afgevoerd i no ta wòrdu kubrí mas. Ke men mayoria remedi ta wòrdu kubrí, ku eksepshon di e remedinan ku ta over the counter, over the counter. I nos tin ku bisa aserka tambe ku tur pashènt ku ta medisch chronisch ziek ta keda ku e akseso na nan remedinan. Ke men tur pashènt ku tin nesesidat di e remedinan, sea nan ta over the counter òf no, nos ta mantené e akseso, pasobra nos ke mantené na tur momento e kuido disponibel na e pashènt ku realmente tin mester di e remedinan ku ta pashènt ku por ta króniko.